Бу Эверестка бардаххына талон өлүөн иин диэбитэ. Кислородный баллон гааһа хим би тиийбэт курдук. 11 чааһы быһа тахсыбыппыт эбит дылы. Бу дьигинэ дьиэ туттуохтаах эбит. Ол хаччытынан баран кэлбитим. Иккитин чугун ыллахтан бартааҕаламмыта. Ити улахаммай поход походка киирбитим. Индигир өрүһүнэн Муомаҕа сплавтаабыппыт. Онно сплавтаан иһэн Күллээх Мустаах диэн үрэх үөһэ өттүгэр хайалар бааллар, таас, таас хайалар. Ол онно тахса сылдьыбытым. Ото ол онтон бар таһаҕаламмыта. Уонна ол иннинэ Усть-Нера төгүрүччү Афродита диэн хайаҕа сылдьар этибит. Ол Афродита ну, Афродитаттан бар таһаҕаламна дии саныыбын. Ол кэнниттэн уже санаалар киирбиттэрэ. Саха сирин хаам үрдүк хайаларыгар тахсыбыт киһи диэн. Саха сирин кэнниттэн ол Россия хайатыгар тахсыбыт киһи диэн хаам үрдүк хайатыгар Эльбруска. Оттон ол былаан курдук булан хаалбыта. Ол ол кэнниттэн 2010 сылга Эльбрус хайатыгар тахсыбыппыт кыһын январьга. Ол кэнниттэн бу Саха сирин хаам үрдүк хайатыгар сылдьыбыппыт Победаҕа. Онно иккитэ сылдьыбыппыт, икки сыл подряд. Онтон былырыын муус, муус хайа эмиэ биир Саха сирин биир саамай кэрэ уонна эмиэ үрдүк хайатыгар тахсыбыппыт. Ол кэнниттэн уже атын Эверестка барыкка хөп буолла дии санаан онно санаммытым. Эверестка тахсарга туох булла дии. Онтон мантан ааҕан, ыйыталаһан, а так киһи бу конкретно бу манна оҥордоххуна эбиһэ тахсаан диэн булбатах илиһин мин бэлэмнэнэрбэр бу онтон Хахай сирин походтарыгар 30 күннээх походтарга сылдьаргар онно бэйэн уже бэлэмнэн онтон бэлэмнэнэ сылдьар курдук. Уонна бары миннэ былырыын онтон быйыл даже да Саҥа дьыл бириэмэтигэр Өймөкөөҥҥө ити минус это минус биэһоҥҥо сөтүөлээбиппитий. Ол туһалаата эмиэ дьаһаныыбын. Аны киһи закаляйся буолар эбит. Ыаддьыбат иин курдук. Интернеттэн кими булбутум Оксана Морнева диэн эти эмиэ үрдүк хайаларга сылдьар тетя бар. Кини кинини булан бараммын кэпсэтэн киирэн барбыппыт. Это кини туох булла дии. Эмиэ бу альпинистар истэригэр үчүгүйдүк биллэр. Тетя ол иһин кинини кытта кэпсэтэн баран кини фирматынан фирматын через Эверестка барар санаммыт. Непалга ахсыс чыһыла, ахсыс апрельга тиийбитим. Ахсыс апрельга тиийэбин Непалга, онтон онус чыһылаттан уже экспедициябытын хаҕалаан хаҕалаабыппыт. Онтон онус чыһылатта хаҕалыыбыт. Онно уһун баайтык туох акклиматизация, акклиматизация бараан. Онтон үрдүккэ үрдүккэ тахсарга бэлэмнэнэҕин. Тоҕо диэн киһи организма туох булаа дии. 5 тыһыынчаттан үөһэ ну, бэлэмэ бэлэмэ суох. Ол иһин онно 5 тыһыынчаттан үөһэ сылдьарга ол онно бу салгыныгар иин үөрэниэххэ наада. Ол үөрэнэргэ ити Лабучий диэн хайаа тахсыбыт. 6 119 метрэлээх. Ол онно тахсан бараммыт үс нэдиэлэни быһа 5000 метрэҕэ 5 тыһыынча 6 тыһыынча маннык төттөрү-таары сылдьыбыппыт. Үс нэдиэлэни быһа мин акклиматизация барбытым. Гидим буллаҕына үс нэдиэлэ туохтары палаткалары, газовый баллоннары үөһэ алта алтаҥаар тыһыынчаҕа тас тас таһаар хайыыр онно бэлэмниир палаткалары бэлэмнээбитэ. А так мен онно группаттан соҕотох этим ол Макалу Экстрим группатыгар. 5 тыһыынча тиийэн баран өссө атын группаны кытта холбосуппут. Онно Костя диэн уол эмиэ россиянин баар этэ. Это кини, мен, икки гид, это биирдии гид буолла дии. Онно онно ол Чатур диэн киһи баар этэ. Эмиэ непалец, кини бэйэтэ эмиэ Афродита тахсар ханаалаах этэ. Онно онно Сибиир киһи баар этэ. Онтон, короче, алтыы буламмыт. 5 тыһыынчаттан үөһэ барбыппыт. 6 тыһыынча бастакы лааҕырга. Ол 3 неделя буолан баран 9 это биир ыйынан булла. 10-го булааны хаҕылыыбыт экспедициябытын. 9-го буллаана уже 6 тыһыынча 100 метр тахсыбыппыт. Ол 6 тыһыынча 100 метр бастакы лагерь диэн бар. Оттон оны высоталарынан хайаан иһэллэр. Бастакы лагерь 6 тыһыынча 100-кэ, иккис лагерь 6,5 тыһыынчаҕа, үһүс лагерь 7 тыһыынча 100 метрға, төрдүс лагерь 7 тыһыынча 900 метрға, оны тоғыз төрдүс лагерьтан уже эту вершина ура. Бастакы лагерьга биир күн хоммуппут, онтон тахсан иһэҕин. Онтон төрдүс лагерьга биир күн хоммуппут. Төрдүс лагерьга, үһүс лагерьга биир күн хонон баран төрдүс лагерьга тиийэбит, сарсыарда. Онно киэһэ уже вершина барбыппыт, киэһэ 7 часка. Ол майга сарсыарда 6 часка уже вершина тиийбиппит. Мен ол Пасан Лама диэн гидым, оны Костя, оны кини гида, төдө булан тиийбиппит. Икки Россия, очо россиянин, икки россиянин буолахыт. А, иккен тиийбиппит, аха. Антон вершина тиэргэр, мен бастан туох диэн этим. Тиийиэхпит, хаартыска түһүөхпүт, видео түһүөх барта оһуой буолуо диэн. А так онно 8 тыһыынчаттан уже киһи күүскэ сылайан киирэн барар. Сылайар онно биир туга дьиктитэ диэн киһи сатаан сынньаммат. Ото бу манна сүүрэн кэлэн бараҥҥын холобура тохтоотоххо киһи сынньанан киирэн барар дии. Онтон дальше сүүрэн. Онтон 8 тыһыынчаттан үөһэ оннук буолбатах. Күүскэ хамнаныахтааххын вообще. Сүүрдэххинэ харазы сылайдаххына киһи сатаан восстановить буолбат. Өр баҕайы. А кислородный баллонунан тыына сылдьаҕын, аны кислородный баллон тыына сырыттаххына салгын барта үчүгэй баҕайытык тыынан тыыммат эбит киһи. Тоҕо диэн кислородный баллон гааһа син биир тиийбэт курдук. Биир, биир икки хардыы оҥороҕун, уонна онно уонча, это уонча уже тыын, тыын оҥоруоххун наада. Биир, биир видеоны хардыылыы хардыылыы 11 чааһы быһа тахсыбыппыт деп дылы. Аны тахсан истэххин оннук тымныы, тымныы. Отон дигинэ биһиттэр сылаас курдук дии. Минус 30, 35, но күүстээх тыаллаах киһини вообще курдары үрэн биһэр. Чыпчаалга тиийдэххэ биһэт эппиттэрэ, биһэт хаартыска видео биһэт устуохтааххын. Тоҕо диэн хаартыска видео устубатаххына ааҕыллыбат диэбит курдук. Билигин тиийээт харазы былаахпытын түргэн баҕайытык мин харазы былаах былаахпын хостообутум хакайрын былааҕын көрөппүтүм. Онно харазы Пасан Лама видео устан киирэн барбыта. А так өссө тиийбитигэр аны GoPro-лаах этибит иккиэммитигэр. Иккиэн хостообуппут, 30 күндө устан баран батарейкалара олор аалбыта. Тымныттан буолла. Тымныттан уонна тыалтан. Онтон хата телефоннарбыт олорботохтор этэ. Блин, телефоннарбытыгар видео ин устубуппут. Ону үөһэ таҕыстаххына уже хаамы төбөтүгэр уонна кислородный баллоҥун уларыталлар. Хаамы төбөтүгэр тиийдэххэ уже почти бүтэн эрэр буолар. Онно эмиэ 5 минут курдук нэһиилэ. Оттон бастаан эрийбиттэригэр, кислородпун эрийбиттэригэр пустой диэн көрдөрбүтэ. Ну, ханна эрэ хайаабытым. Пустой баллон ылбыттар дии санаабытым. Онтон төттөрү сүөрэн бараннар, үчүгдүк тоҥсуйан бараннар холбообуттарыгар дьэ үлэлээн киирэн барбыта. Онтон хата хата үчүгэйбит. Онтон үлэлээтэ диэммин үөрбүтүм. Хаҥа кислород ылан баран эмиэ отон түгэни хаартыска түһэн баран уже аллара түһүөххэ наада диэбиттэрэ. Онтон аллара түһэргэ туох онтон быанан түһэҕин тутуһан. Чэпчэки гынан баран туох сэрэхтээх. Ол маннык страховой карабиҥҥын эбэһээт иилинэ диэххин наада. Уонна түһэргэ биир куттала диэн киһи атаҕын өлөрүн сөп. Хороҕор эмис түргэн баҕайытык киһи түһэр. Аны 8 тыһыынча үөһэ атаххын ыйын өлөрдөххүнэ хайыыр. Аты түһэргэ вообще ыарахан буолар. Сразу иккис лагерьгалы түһүөххэ наада диэбиттэрэ. Тоҕо диэн төрдүс лагерьга иһин тохтоотоххуна киһи сатаан восстановить гыммат. Наоборот, сылайан иһэҕин. Онтон восстановить гыммакка сылайан, сылайан, сылайан. Ол иһин максимально аллара түһүөххэ наада диэннэр иккис лагерьга сразу түсүппүт. Үөһэ тахсарга максимально чэпчэки буолуохтаах ыйааһына. Хамый ыйааһын онно кислородный газкын сүгэ сылдьаҕын. Уонна отон кыра чараас пуховой таҥас ыйын. Отон павербанк ыйын ыйааһыннаах паайы киилэҥаара ыйын диэбит курдук. Ман киилэҥаара уже ыйааһын элбэх курдук буолаалар. Ото примерно уонча киилэ. Ага. А улахан маллар барыта 5 тыһыынча аллара хааллараллар. Уонна үөһэ малгын бартын хаалларан бараҥҥын бараҕын. Чэпчэки буоллун диэн. Шерпалар туох дьоннор? Эми бу хахалар курдук хиддерин уоттарын аһаталлар. Онно пуджа диэн оҥороллор. Пуджа оҥороллоругар буллаана ол биир сиргэ отун манна үөрэхтээх лаама кэлэн хайыыр молитва ааҕар. Отучча мүнүүтэ молитва ааҕар. Онно ол оҥна ол туохтары оборудование это ботинкаҕын таҥастаргын аҕалан уураҕын. Ону кини хайыыр. Атын удача кэллин диэн хайыыр маннык. Алгыр, алгыр, алгыр уонна ол хиддерин булаана хиддеригэр ас уураллар. Ас маннык сок иин чаны улаана ол отон хиддерин аһаталлар диye курдук. Ото мин эмиэ ол алаадьынан хидбин ону тэҥҥэ аһата аһата диэбитим. Таһамой устуга диэн туох антах тиибиппэр ол кимниин гиппин кытта кэпсэппитим. Кини харазы туох диэбитэ. Это күс иин туһунан, дьарык иин туһунан улаханнык ыйыппатаҕа, кини харазы мотивация туһунан ыйыппыта. Тоҕо диэн булаана үрдүк хайаларга таҕыстаххына мотивациян кыра мотивациялаах булаххынан туйан бүтэн хаалыан сөп диэбитэ. Ону үксүгэр дьоннор булаана тымныыттан аһара сылайаннар балаккаттан иһин хатан тахсыбат булаалалар эбит. Мотивациялара суох булаана. Кини ону харазы хэрэппитэ. Мотивациян күүстээх булуохтаах. Онно тымныы туох күүскэ халайдаххына иһин биир баран иһиэхтааххын диэбит. Миэхэ улаана күүс баран истэхпинэ элбэх баайа киһи суруйар этэ телеграм-канал гыҥын маннык поддержка тыллары ол ол көмөлөстө дии саныыбын уонна биир хаан улахан мотивациям диэн кэлээр сыртахпына алтаастаах булбар хатыска көрдөрбүтүм аны кини көрөн баран бу Эверест баттайын диэбитэ хантан билэҕин диэтэҕим дии Атын көрбүтүм иин диэбитэ. Мультикка иин көрбүт быһалаах. Ону туох диэбитэ уонна. Бу Эверестка бардаххына тоҕон өлүөн иин диэбитэ. Онно ынырык тымныы уотта иин диэбитэ. Ону эттэҕим да киниэхэ. Үчүгэйдик бэлэмнэннэххинэ атын киһи тоҥмотун иин диэбитим. Үдүөн тахса баҕарабын иин диэбитим. Ээ диэбитэ. Ол төбөбөр маннык киирэр этэ. Онно ол киниэхэ ханна эрэ аны ханыыр буллаам дии. Хайаҕа тахсыбаккабын тиийдэхпинэ ханна эрэ буолуо диэби курдук. Ол күүстээх мотивация быһалаах. Ото биһигини кытта өссө Чатур диэн киһи тахсыахтаата. Кини кэннибититтэн биһи иннигэр бара турдахпыт дии. Икки буолан кэннибититтэн онтон ол Костялаах кэлбиттэрэ. Онтон ол Чатур тоҕо тахсан иһэн төннүбүт эбит. Аны кини кэнники кэпсээбитигэр хайаабыт. Тахсан истэҕинэ кислородный баллона маннык трубката тоҥон хаалбыт эбит. Ону билбэккэ тахсан испит, ону тахсан истэҕинэ эмискэ сэниэтэ эстэн хаалбыт. Ону хатан хаампаппылааллым диир. Ону кини опыттаах буолан араас бартын бэрэбиэркэлээн киирэн барбыт. Ону тоҥмут сирин хардах эрэ ыраастаабытыгар кислород кэлбитигэр хаам улахан холбоотум диир. Хаам улахан холбообуппар буллаана дьэ эниэ кырата киирбитигэр хараазаллара түспүтүм диир. Ол тахсан иһэммин өйбүн сүтэрбитим буоллар онно да хаалыахпын да сөп этэ диэн куттаммыт эбит эмиэ бэйэтэ. Эверестка туох баҕара буолан сөп. Арба биир гииппит тарбахтарын өлүппүт этэ төбөлөрүн. Атын билигин үчүгэй быһыылаах хата кыратык өлүппүт диэбиттэрэ. Үөһэ онтон кып-кыраны аһыыгын. Ас вообще ас диэн улаханы киирбэт. Ол иһин но син биир аһыаххын наада буолла. Ол иһин күскүнэн аһыыгын. Үксүгэр туох маннык сублимированнай астар. Бэлэм астар ону газка уу сылытан бараҥҥын онно аскын ууга букуйдаххына уже бэлэм буолаалар. Ону ону бэлэмни бэлэмни си си. А так аспыт эҥин араас этэ. Аспыт аспытыгар проблема суох этэ. Элбэх астаат. Эверестин хайа хамай сыналаах хайа дииллэр вообще хириддинэ. Кини туохха ол Оксана Морнева тэрилтэтин кытта договорились бар онно кини туох все включено диэби курдук аһын онно палаткаларын барыта киирэ сылдьаллар онно кинини кытта кэпсэтэн баран а так сыаналаах примерно мин 4000 доллар курдук бараатым. Төрөппүттэрим манна куоракка бааллар. Төрөппүттэрим, конечно, үөрдэхтэрэ дии. А так барар бар хайыылар этэ, хардары куттанар курдуктар этэ. Билигин үөрдэхтэрэ дии. А то мин барар бар бастыгы диэн барбатаҕым просто это WhatsApp-ка, Telegram-га хоруйаллар этэ дьоннор. Ким эрэ сылдьыбыт диэн. Отон мин ахайбат этим. А так билигин ким да бастыгыгын дииллэр дьонтон. Биир сыл бүттен хайа хамы чыпчаалыгар тахсааһын диэн буолла дии. А так барарым саҕана онно да һыртаххына туох этэ. Погода уларыйдаҕына тугум этэ тугум син бир тугум этэ буолан сөп буолла. Ол иһин биэһон да биэһон этэ тахсарбыт. Тиийдин даҕаны эбиһэт уже 100% тахсаан диэн буолбатах ону барта барта үчүдүк астаана бидде үдүөр тахсаан диэн. Киһин долгуйар этэ. Онно бэлэмнэнэ сылдьан даже вот аҕыйах чаас хаалбытыгар уже тахсан иһэҥҥин күстээх баай тыл үрэр этэ. Ону ол тыл холобура күүһүрбүтэ буоллар бии хатаан тахсыахтаа этибит. Ону хата айылҕабыт көмөлөһөн ровно төбөтүгэр тиҥэстэхпитинэ кыратык өссө уоскуйбут курдук этэ тыала. 5000 метр адлы интернет бар. Только ыарахан баа интернеттаах. 10 гигабайт 200 доллар этэ. Ну, ну, харыстаан туттаатыгын. Ону хим бир түргэн баати битаалар. Онтон онтон 5000-тын үөһэ уже тухта интернет иен хух. Аллара аллараңы базовый лагерь кытта ол тугунан рациянан эрэ кэпсэтэҕинэ. Самое главное туох баҕа наада буолла. Баҕа баҕа баар буоллаҕына киһи отон ту бартын кыайар диэби курдук. А так еще дьарык надо. Еще дьарык уонна туох үөрэтиэхтэрин надо холобура хаддах тахсарга, хаддах түһэргэ. Аха. Уонна уонна улаана отон еще гидтар кытта диэхтэрин надо. Гид гид гидтан элбэх тутулуктаах. Еще гид буоллаҕына бартын көрдөрөн үөрэтэн үрдүк хайаларга таһаарар диэн диэн. Би командабыт үчүгэй булан таҕыстахпыт дии. Онно а так Непалга тиийдэххинэ ынырык элбэх туох тэрилтэ баар эбит. А то сүүһүнэн вообще тэрилтэ. Быйыл туохха Эверест хайаҕа 500 киһи примерно тахсан тахсаары сылдьар этэ. Это хирдинэн бартынан мусталлар эбит. Туох баар омук барта бар. Ото ол 500 киһиттэн аҥаардарайын тахсыбыта буолуо дии Отон английский дэшү били ханада эбит. Мен английский марича туох хоҕус буолан ыарахан хоҕус этэ. А так киһи бир хардары хайыр билсэр аха. Иллен кэммэр иллен кэммэр ол дьоннор ол хайа гиттааччыбын. Маннык уснера тугурчу туох бар вездеходтаахпын. Онно чугас хайалар гейн хороор вездеходунан иэн таһарааччыбын дьоннору. А онно эти туох онтон товарыстарым кытта балык балыктааччыбыт иин. Бу бу сайын туох Федерация альпинизма туох тарихтаах Уснера. Уснера Афродита диэн хайанныгар туох фестиваль альпинизма. Онно бу отон бу туохка үөрэтиэхтээх скалолазание онно ыҥырабын барыгытын. Ол онно сылдьыахтаахпыт. Онтон онно былааным диэн ато бу хака иһигэр туристары туристарга бу хайалары көрдөрөөһүн диэн. Дьоммор махтанар буллаам дии. Тоҕо диэн бу дьиҥинэ дьиэ туттуохтаах этибит. Ол хаччытынан баран кэлбитим. Ото билин дьиэбин туттан саҕалыам этэ. Уонна ити табаарыстарым бу Саха сирин олохтоохторо ити маннык күүс-көмө буолбуттарыгар махталбын тиэрдим этэ.